Tatai muising khe Montri Mebar Kumar Jamatia ni yakrungwi tini tangsani simi Ambassa bwkhasti bai khopjak Salsibai Nalichora o phiyogwi rwjakha Eklavya Model Residential rwngnok. Khorok brwi ra charchi hai rwngchwrairokni bagwi o rwngnogo achukthai bukcha tongo. Tiprasa hamkrai tangbitini luajung bai Tiprasarokno kaham rwng rwna bagwino omo hai khe hapang sep rikha. Hasteni juda juda hangkoro Tiprasarokni bagwi omo hai residential rwngnok tongo. A salni pandao manjakha Montri Mebar Kumar Jamatia, 47ni Ambassa Bidhan Sabhani MLA Porimol Debbarma, Dhalai Hangkor Porishodni Sabhadhipati Rabi Gup Ghosh khobwi tangbitini kubuni adongrok. Building প্রায় 20টা কাজ চলছে। বোধহয় আমাদের সরকার আওয়ার পরে এটাই প্রথমবার এই নালিছড়াতে আমরা উদ্বোধন করতে পারছি। আর কয় মাস পরে প্রায় 18টা স্কুল ওখানে কাজ চলছে। এই প্রজেক্ট কস্ট আপনারা সবার জানেন, 24 কোটি থেকে 60 কোটি খরচ হবে। একটা স্কুল বিল্ডিংয়ের কস্ট হলো প্রায় 24 কোটি থেকে আরও গিয়ে প্রায় 60 কোটি মতো এটা গিয়ে পৌঁছবো। ওখানে আপনারা চিন্তা করতে পারবেন, প্রায় 20টা স্কুল, 20টা এমআরএস স্কুল এই কাজ চলছে। তার মানে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে, স্পেশালি আমাদের জনজাতি, ইন্ডিজিনাস পিপল, অনেক আশীর্বাদ পেয়েছে। ছাত্রছাত্রী এখানে ভর্তি হবে, উপকার পাবে। আর এটা আমাদের CBSE board, central board, এবং এই স্কুল একটা মডেল স্কুল হয়ে যাবে। Chwng saimano chini school obo, school Dhalai district, শুধু এখানে নালিছড়া নয়, chwng plan tongo chini Ganganagar, Gondasora, Gondatwisa, প্রায় বোধহয়, আর এখানে করমছড়া, প্রায় ধলাই ডিস্ট্রিক্ট মধ্যে চারটা এমআরএস স্কুল হবে।